Ladak Rasinja aphrang along neli aphrang ASDC arni daiphong vanglo lapen pini ke ingdeng thomkep keplenglo, lasi neli ke manghu thuhaklo dak Bhuti arong kevang pu abang, sot retu jitu adai ketang tekang dak Rasinja aklam si pini Bhuti arong kevang chenglo. Lasi Bhuti arong vanglo, mone Bhuti arong kevanglo pulo tangte rat det kadokave Karbi Karbak aso ta thekser resetji, kadokave ta thekser resoji lapen ke monit atum chekarlap hakji pusi sot retu adai ketang tekang do. Lasi labangso amangmun neli non ingpu ponpo, ingpu pondet pen ke asapso alam ta thanpo lapen ke alun ta neli ingjir tekang. Ne non kadokave si alam pet pen nelitum la Bhuti arong kevang mate sot retu amangmun neli ahin pen ingpu pon. Lapu helo. Hako ahut latum korte bang kethom do, rupa thangpo bang sot retu lo, la sot retu abang retu thudet pen labangso monit abang keduk kelak ve suri ve pharo phulo, mane bang akhei pen ron lok mai lok amatsi pu tekanglo. Karbi akhei Karbak akhei aphan chepangrum thekthe chepangsong thekthe, la-an aduk alak ne kephonang, ingchin a-um arlong a-um ne kebeng, ingchin a-um kebeng pu mane non ason bang non kepudam bang lok ap pulo. Halason along ta ju kreni mi kreni kecho pipe kejun pipe. Lasi la kadokave kepho an ke neli than thai thelo, la kepho an ta than thai nangji pute, ghonta isi bang nangji. Lasi alangli la-an aduk elak ve kreni ta sose ve pharo ko-an ne alangli pho pen son kreni alangli dahai tang ketang sekang do. Ison adahai abang ke Karbi atum Karbak atum mo rong chekhang thek, rup chekhang thek, rong dorap thek, rup dorap thek, recho akimi kethe akimi dodet tik, rong chekhang thek tik ke ne men vangve. Number 1 isi ketanglo lahelo. Hini aketang abang helo, mo arlong akar dikrui pi abang ta tula ason alang athak inglang pang nangji. Kethom ketang tekang abang helo, tula akarjang ta inglim chok nangji. Phli aketang tekang abang helo, non ke a-ong aso ani aso si che-en chedo, mo ke, mo kecho chepho angjir arlo anta chekheng ke chepadon cheparapdet nangji. Lahelo sot retu kepu tekang. Lapen isi abang keputhu abang ke monit atum nangbikrei si birik man arong arlo kroi nangji. Pu helo kepu tekang. Lapen kepu tekang thu abang ke pu helo, mo monit atum monor atum kedo chiju kethak chiju pen Karbi Karbak atum aphan arnisi arni methang aron methang ajutang kachechini, ai ako aron ako jutang non netum anim netum arokom pu kachekhang thek, aro monit atum pindeng sumpot kachepeklang thu arnisi ne men vangji pu helo. Lapen kepu tekang thulo, long lengpum mo ke amat arong vangji, phang-et along ta arong vangji, lengpum ta arong vangji, rengreng lengpum ta arong vangji. Ma phang long sarlangji pu, long asarlang pu abang ke non ke machine pen kekoi lahelo, mane lamlir angse si. Lasi long asarlang lo non ke. Lapen Bhuti arong vangji pu abang ke Bhuti le kosonsi arong abang thekpo pu lake lamlir si pudamlo, mo Bhuti ason dojoi api anta la achar umjoi ba kephi pen achethe ave api anta mo ke arong vangsi angphar doji, amir doji, la-an ansi monit monor Karbi Karbak atum aphan ne chepangrumji, an ansi bidi sore ako asonthot chethan chimu lahelo, alo recho dahai tang tekang. Lasi alun abang lapusi bang phap pancha, neli abang asapso si lunchotpo, lun kir nangji pu ta neli dingpo. Niru sot recho arni bang samai tang angdeng ongpi tang kang ingdeng krehini. Ai, nisum si isum Karbi ke dothak ni un-e, ili nephan sot recho nangbi ta kon mon la tong tong meji. Adap aneng ve ili irun thirthe kachipri un chipri nangchot kali. Recho kodak si kipi pu nangri taralit jo parami nangtum pon chek ne ra i ingchin a-um arlo si bondi bondok nangkipi. Churan ma kipho pini ne churan longle ju krehini. Rana ma naka ahai nangkipi ingkroi ingthe chijoi si ne boi vangthu kai ason si ne ingchin a-um kachipri iru sot recho arni ke bang dahai tangve krehini mut tula nanginglim arni arlong nanginglang arni. Karbi Karbak Montiri thengser mu nangklangvekji rong rup chikhang thek arni ansi ne men mun vangji. Alam, lan le dun chot, athe apor alam do. Choro lo, sorry cho amang mun. Kadokave ilitum aphan kecheng pen kejut alun anta nangdun pikang lo. Lasi kepangpuan ke la-an si ton ko. Kon ke methang methang hong jai. Ini yang kita jalan jenjang. To tangte la Kiling Arnam atomo akumlin ningpu tangdetlo apot asavet sitame than nangji, lasi labangso Kiling Arnam abang ke kechengsi lapulo. Karbi akai along nelitum Tungjang asor mate Timung Kiling asor ta isi ahamphang lo, nelitum chechini hurlo. Lasi nelitum pirthe keboche along kangtung along ilitum churibom cholanbom ahut nelitum ta la Timung Kiling asor sitame, an kimi kechui, han kimi kechui pusi, bidi sore kachipi ahut nelitum aphan lapulo, hala chehang do-iklo, ilitum theklonglo. Hangpi, labangso hangpi pen ha arnam arni mate sot arnam pen labangso bidi nangpaki aphan nangtoilo. Sonthotsi ilitum Kiling atum abang ke mate Timung Kiling asor abang ilitum porom puthi ateng pen, labangso porom puthi arnam arni athengno ahirjume hangponpe ilitum la arlong do-iklo. Labangso arlong along abang ke ilitum Timung mate Kiling asor bang chethan Kiling Chongkrek keman, labangso keman ahut kachekoipon arlong lo. Labangso arlong chekoipondetsi nelitum junodak tahai je han mi kecho, han moi kecho, mate an kimi kecho, han kimi kechoji pu aphansi nelitum ok kechuri, han kechuri, labangso kechuriji pu ahutsi nelitum labangso porom along chephodun pen nelitum bongkroi mate teke nangmanlo, nangman pensi nelitum pini arni halabangso atomo an abang ke non an chethanbom vangbomsi dobomlo. Lasi neli labangso porom puthi alam kethek an asavet sita than pachiniponsi labangso amei along labangso alamthe kethanpon ingtonpon-iklo. Kardom, kurvangthu. Vangthu. Dolaplo. Alun alam dak dolaplo. Dak arlong lo chekoi kelo kumari non. Non le chekoi ke picture lo. Kaplung pule. Solo boss, boss. Solo yo. Oi, se. Bang ho, photo ke doi nang, itu Timung Kiling sasa. Kesar ke lalo deh. Ini apa kesar ke? Bolo. Wan lo pu, wan lo. Bang, Kiling cheplang abang lo. Oh, Kiling heli. Teke cheplang abang lo lagi. Along sport jang nampo. Alangli thekvik. Tomo lun lam ta. Alangli ke kiri ateng lo. Konglong Terang ketok kap aron atin pu along chini dam. Lahelo Karbi akhei along adam asar mate arnam ajutang, arnam akai ahut, songsar arnam pen pirthe amonit, songsar arnam Hemphu arnam kamunthi ateng pen pirthe jongsi Karbi Karbak aso atum ta songsar arnam aphan kaike mata pachini kongver nangji. Mathasi Rasinja aphan pirthe nangchevansi alangli angjir pu asonsi kachekam. Lasi labangso angjir pu chekamsi pirthe amonit Rang Mukrang asopo, Long Mukrang pen alanglitum angbong pachor parupsi Karbi amphang along halabangso pachor parup ahut Belongbi lapen Harlongbi atum alanglitum adam kangkur asar kangkur ahut thekdunlongsi Karbi amphang along non pini arni adam asar ajutang nangplang-iklo. Lasi adam asar akurupi, adam asar akurupo pulotangte Hemphu kethan kang ateng pen adampi adampo kechengsi Karbi atum ketheklong pulotangte Rasinja pen Long Mukrang do. Lasi Rasinja aphan kapanong pen neli dun kimi pen ta kaboche masapso do, labangso aklam along neli pini lapuson apor kelong pen neli ning chiarong pen Rasinja aphuthak masapso lukimo along ta neli bangso alamthe aphuthak masapso ketok pon ta dolo. Lasi labangso alunjirsi neli nangtum aphan party pen labangso angdeng. Kethe kangthir arnam, kehemphi Rasinja arnam, Rajem bolona kangjang, kesamphi atur kakhelan, manai atur pen kangsam ta nangli henlo pei arnam. O suriri amalongso ta araje nanglongsi do, ke-ingting te ajo narlo ta pindeng serup doi ejo. Nahokle kedam kedo ta nangmensi nangkeparno. O kethe kangthir arnam, kehemphi Rasinja arnam, Rajem bolona kangjang, kesamphi atur kakhelan, manai atur pen kangsam ta nangli henlo pei arnam. Akenangsot apor pulotangte samphi atur asonsi ilitum aphan Rasinja atum. Akenangsot apor pulotangte chiklo atur kangsam ason ilitum aphan. Lasi Rasinja alamthe jarso ma panang dingsi. Chorolo, alangli Bey Sangho aphanta, nelitum ahokpet pen arjulongle alam ta arjulonglo, kachinidunde alam ta chinidunlonglo, lasi alangliphan chorolo, alangli la Rasinja akumlin kangpu thot kurvangthu, lapen alangli ansose chethe pading nang pusi neli lam puri bikjelo. Kardom. Kangpu lo. Itum lasi matha FC Bekro Betrang asar do pu nangkangvailo. Hello.